Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Sithandwa sami, ngike ngaya esibhedlela. Bengigula impela, bengigula impela nokuva sengikubona ngamehlo enyama. Yimi ngikhala, dokotela ngi-check-e enhlizweni yami, kubuhlungu, kwenze njani kanti? Uye wangitshela ukuthi lesi sifo enginaso sesisabalele nayo yonke imithambo yenhliziyo. Hey ngoba kodwa ngathi dokotela ngitshele sifo sini lesi singikhungethe kanti. Uye wangitshela ukuthi uma ngi-check-a ubona incwajana yothando seyayofunda yona yonke imithambo yenhliziyo. Uthena ngiphethwe isifo sothando kwayena ngeke ekwazi ukunginceda ngoba nemishanguzo yakhona akanayo. Njengesifo sikagwayi-ke mntakwethu uthena ngingabe ngisakuyeka mengakuyeka inyama yohlukana nomphefumulo. Nanoma sengona kanjani abongixolela singabantu sifunda ngamaphutha akho soke lingenasici. Ubuhle bamalanga engizela phezulu esibhakabhakeni ehlutshiswe ngobuhle bothingo lenkosazana. Amajuba amhlophe ahamba ngababili ahambela phambili ngimangele. Mkhulu kwenze njani esibhakabhakeni? Uye wangitshela ukuba lawa amajuba yimi nawe amalanda ngemumva-ke abaphelezile abosimisa ngosuku lomshado wethu bevathe ezimhlophe. Kanti ukuthi ngonkosazane-ke ube silifanisa nobukhazikhazi behholo siyobe esikhulu ngasho ngimamatheka uma ngicabanga wena. Isithanda sami, inhliziyo yami ikhethe wena kuzo zonke izidala zezwe. Kuzo zonke isithandwa sami, ibona injabulo nokumamatheka ongenandumalo lapha kuwe. Ibona ubukhazikhazi besibhakabhaka hlutshiswe inhlansi yothando lwami enhlizweni yakho. Ungukuphila kwami, nanoma sekunjani-ke ngiyokulwela wena uyingunaphakade lami. Iphimbo lakho lingumculo opholile engiwulalela mihla namalanga. Ngidinga sikhule ndawonye siphinde sigugelane sigcine sesixoxela abazukule-ke nezinganekwane. Kulethi ikhaya lobesigodle siyobuswa nguwe ungizalele inqwaba yojaha idada boqinisa umuzi kababa. Izifiso zami-ke mntakwethu ngawe ukuthi ngikwazi ukukuthatha uzoqhakeza amagceke akithi ngobuhle bengelosi uthingo lenkosazana. Angingcono nginabanye mntakwethu, kepha ngiyonza ngakho konke okusemandleni ukuba ngibe yilento ongidinga ngiyiyona. Ngawe ngidinga ukujabulisa amakhehla angizalayo nabokhokho emazulwini. Ngidinga ukulikhomba esigcawini udwendwe kuthokoze izingilosi kuvuleka amazulu kanye nabaphansi-ke bezikhanyisele. Inhliziyo yami yazi wena ekufeni kwayo-ke ngiyozilelwa nguwe. Nasekuthuleni kwakho mntakwethu uyozilelwa yimi ngoba wena ulingunaphakade lami. Ngiyabonga mntakwethu, nguwe iphakade lami, ubambo lwami. Yimi nako sithobayo, ubambo lwakho, iphakade lakho lako Mangena. Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda.